Le vent salé de la Méditerranée fouettait mon visage comme une gifle inattendue. Et je trébuchais sur le sable chaud de la plage déserte. Mes sandales à la main. Le cœur battant à tout rompre. Reste. S'il te plaît. Ne pars pas comme ça. Murmura Manon d'une voix brisée. Ses doigts effleurant les miens avec une urgence qui me glaça le sang. Dans cet instant suspendu, sous le soleil couchant de la Costa Brava, je compris que ce qui avait commencé comme une simple visite chez mon amie Julie allait me consumer entière. Corps et âme. C'était l'été 2024. Et j'avais 25 ans. Un âge où l'on croit encore que les amitiés sont des remparts solides contre les tempêtes de la vie. Julie, ma meilleure amie depuis nos études à Paris, m'avait invité à passer 2 semaines dans la maison familiale à Lloret de Mar. Cette perle catalane nichée entre falaises abruptes et eaux turquoises. Viens, ma chérie. On va se gaver de paella et de vin rosé. Et oublier les emmerdes de la capitale. Avait-elle gazouillé au téléphone? Sa voix légère comme une brise d'été. J'avais accepté sans hésiter. Fuyant les murs étouffants de mon petit appartement parisien et un boulot de graphiste freelance qui me rongeait l'âme. Mais je n'avais pas prévu Manon. L'aînée de Julie. Cette ombre élégante qui planait sur la maison comme un secret mal gardé. Manon avait 30 ans. 5 ans de plus que sa cadette. Et elle incarnait cette grâce espagnole matinée de français. Leur mère était parisienne. Leur père un catalan pur jus. Elle vivait à Barcelone, où elle gérait une petite galerie d'art contemporain. Un monde de toiles abstraites et de vernissages mondains qui contrastait avec la simplicité bohème de la maison familiale. Quand j'étais arrivée, un soir de juillet étouffant, elle était là, adossée au chambranle de la porte, un verre de cava à la main. Ses cheveux noirs cascadaient en vagues indisciplinées sur ses épaules bronzées. Et ses yeux, d'un brun profond comme le chocolat amer, m'avaient transpercé d'un regard qui n'avait rien d'innocent. Bienvenue, Camille, avait-elle dit. Sa voix un ronronnement velouté teinté d'un accent catalan subtil. J'avais rougi. Bêtement. En serrant sa main, une main fine, aux ongles courts et vernis de rouge sombre, qui s'attarda une seconde de trop. Les premiers jours s'écoulèrent dans une bulle de rire et de complicité avec Julie. Nous arpentions les ruelles pavées de Lloret, dégustions des churros encore chauds au petit déjeuner, et dansions jusqu'à l'aube sur la terrasse surplombant la mer, au son d'une playlist reggaeton qui faisait vibrer l'air salin. Julie, avec ses 22 ans frais et son énergie contagieuse, était une tornade blonde aux yeux bleus pétillants, toujours prête à embrasser la vie à pleines dents. Elle me racontait ses aventures d'étudiante en journalisme à Barcelone, ses flirts éphémères avec des surfeurs locaux. Et je l'enviais un peu. Cette insouciance qui me faisait défaut. Mais Manon n'était pas souvent là, elle rentrait tard de la ville voisine, épuisée par ses expositions, et se contentait de sourires distants au dîner. Pourtant, je la sentais m'observer, par-dessus le bord de son verre, comme si elle décryptait un tableau inconnu. Ce fut lors d'une de ces soirées que tout bascula. Julie avait insisté pour une nuit de filles, feu de camp sur la plage privée de la famille, étoiles filantes au-dessus de nos têtes, et une bouteille de sangria qui circulait librement. Nous étions 3 Julie. Manon et moi assises en cercle sur des couvertures usées. Les vagues murmurant leur litanie hypnotique. Julie, déjà pompette, se lança dans une confession alcoolisée, vous savez. Les mecs, c'est surfait. J'ai testé avec une fille l'an dernier, à une fête à Sitges. C'était waouh, libérateur. Elle rit. Un éclat franc et joyeux. Et je hochai la tête, feignant la nonchalance. En vérité,
J'avais toujours su que mon cœur penchait vers les courbes féminines. Mais Paris m'avait forcé à enterrer cela sous des rendez-vous tièdes avec des hommes qui ne me touchaient pas l'âme. Manon, silencieuse jusqu'alors, posa son verre dans le sable. Et toi, Camille? Qu'est-ce qui te fait vibrer? Vraiment? Sa question plana comme une flèche. Directe. Sans détour. Je sentis mes joues s'empourprer sous la lueur vacillante du feu. Les connexions vraies? Murmurai-je, évitant son regard. Celles qui te font sentir vivante? Vue. Désirée. Julie s'esclaffa, nous taquinant comme des gamines. Mais Manon ne rit pas. Ses yeux restèrent rivés aux miens. Et dans cet instant, le monde se rétrécit à nous deux. Plus tard, quand Julie s'endormit d'un sommeil d'ivrogne, roulée en boule sous sa couverture, Manon et moi restâmes éveillés, parlant à voix basse de tout et de rien, de l'art qu'elle aimait, de mes croquis ratés, de la solitude qui ronge les grandes villes. Sa main effleura la mienne, accidentellement, et un courant électrique me traversa. Je ne la retirai pas. Le lendemain, Julie partit pour un stage à Madrid, nous laissant seuls dans la maison aux murs ocre et aux volets bleus. Amusez-vous, les grandes, et ne touchez pas à mon dressing, lança-t-elle en nous embrassant sur les joues, son sac à dos jeté sur l'épaule. La porte claqua, et le silence s'installa, lourd de promesses inavouées. Manon me proposa une balade à Tossa de Mar, ce village médiéval perché sur sa colline, avec ses remparts dominant la mer. Nous marchâmes des heures, le soleil tapant sur nos épaules nues, et elle me raconta son enfance ici, les étés interminables, les disputes avec Julie pour un maillot de bain, la mort prématurée de leur père qui avait laissé un vide béant. J'ai appris à être forte pour elle, confia-t-elle, sa voix se brisant légèrement. Mais parfois, j'aimerais juste lâcher prise. Je posai ma main sur son bras, un geste timide, et elle se tourna vers moi, son souffle chaud contre ma peau. Nos lèvres se frôlèrent, hésitantes, puis s'unirent dans un baiser salé par la sueur et la mer. C'était doux, urgent, comme si nous avions attendu cela toute une vie. Les jours suivants furent un tourbillon de découvertes. Manon m'emmenait dans sa galerie à Barcelone, où les murs blancs exhalaient une odeur de toile fraîche et de café fort. Elle me montrait ses œuvres préférées des nus féminins abstraits, des courbes entrelacées qui évoquaient une sensualité contenue. L'art, c'est comme l'amour, murmurait-elle en traçant du doigt les lignes d'une toile. Il faut oser l'intimité. Nos soirées se passaient sur la terrasse, à partager des tapas et du vin, nos corps se rapprochant inexorablement. La première nuit que nous passâmes ensemble fut un feu d'artifice, ses mains expertes explorant ma peau pâle, contrastant avec son olive méditerranéen. Nos rires étouffés dans l'oreiller, le bruit des vagues comme une berceuse complice. Je me sentais renaître sous ses caresses, comme si elle peignait sur mon corps une fresque de désir et de tendresse. Mais sous cette idylle, des ombres planaient. Manon évitait certains appels, son téléphone vibrant dans la poche de son jean slim. Une fois, je l'entendis murmurer au téléphone, « Non, Laura, pas ce soir. J'ai de la compagnie. Laura. » Le nom résonna comme un glas dans mon esprit. Julie m'en avait vaguement parlé, l'ex de Manon. Une avocate ambitieuse de Barcelone. Une relation toxique qui s'était terminée 6 mois plus tôt dans les cris et les reproches. Manon est encore fragile, avait averti Julie. Ne la brusque pas. Mais l'amour,
Ce traître m'aveuglait. Je chassais les doutes, me blottissant contre elle au lever du soleil, nos jambes emmêlées dans les draps froissés. La chaleur douce s'intensifia, transformant la Costa Brava en un four langoureux où le temps s'étirait comme du miel. Manon et moi nous perdions dans des escapades secrètes, une randonnée le long des falaises de Cap de Creux, où les roches rouges sculptées par le vent semblaient murmurer des poèmes anciens, un pique-nique improvisé dans une calanque cachée, où nous nous baignâmes nus, riant comme des adolescentes insouciantes. Ses baisers avaient le goût du sel et du citron, et chaque fois qu'elle prononçait mon nom Camille, ma lumière, je sentais mon cœur se dilater, prête à éclater de bonheur. Elle me confiait ses rêves, ouvrir une galerie dédiée aux artistes queer, voyager en Italie pour étudier les renaissances lesbiennes cachées dans les fresques oubliées. Avec toi, tout semble possible, disait-elle, ses doigts traçant des cercles paresseux sur mon ventre. Pourtant, les fissures apparurent subtilement, comme des craquelures sur une porcelaine fine. Un soir, après une journée passée à flâner dans les marchés de Gérone, nous rentrâmes trempés par une averse soudaine. Manon s'absenta pour un appel, son ton bas étendu filtrant à travers la porte de la salle de bain. Je l'attendis dans le salon, un verre de Tempranillo à la main, le regard perdu sur la mer assombrie. Quand elle revint, son visage était un masque crispé. « Tout va bien ?» demandai-je doucement, posant ma main sur la sienne. Elle hésita, puis secoua la tête. « C'est Laura. Elle veut qu'on se voie. Pour clore le chapitre. Elle dit que j'ai des affaires à elle. » Son rire sonna faux, amer. Je serrai sa main plus fort. « Tu n'es pas obligé. Pas si ça te fait mal. » Mais dans ses yeux, je lus une tempête, la culpabilité, le doute, et quelque chose de plus sombre, comme un fil invisible la retenant encore à son passé. Les nuits devinrent nos refuges, mais même là, les fantômes s'invitaient. Une fois, au milieu d'un débat passionné, Manon murmura un nom qui n'était pas le mien, Laura. Un souffle involontaire qui me figea. Elle s'excusa immédiatement, couvrant mon visage de baisers frénétiques. Mais le mal était fait. « C'est fini. Je te jure. » implora-t-elle, ses yeux brillants de larmes. Je la crus. Ou du moins, je voulus y croire. Nous parlâmes jusqu'à l'aube, enlacés sur le balcon. La lune catalane comme unique témoin. Elle m'avoua tout, la relation avec Laura avait été un tourbillon destructeur, faite de jalousie possessive et de nuits blanches. Elle me voulait entière, mais je n'étais qu'un fragment. Avec toi, je me sens complète. Ces mots étaient un baume, et je m'y abandonnai, ignorant les signaux d'alarme. Julie revint un week-end, apportant avec elle un vent de normalité. Nous fîmes une excursion à Montserrat, cette montagne mystique au pic dentelé, où les moines chantaient encore des hymnes anciens. Julie, intuitive comme toujours, nous observa avec un sourire en coin. Vous deux, vous avez l'air complices, lâcha-t-elle en grimpant les sentiers escarpés, son chapeau de paille cabossé sur la tête. Manon rougit. Et je détournai les yeux. Mais Julie n'insista pas. Au contraire, elle sembla ravie, nous taquinant gentiment sur nos regards de midinette. Ce soir-là, autour d'un repas de fideuas et nouilles catalanes parfumées à la safran, elle nous confia ses propres doutes, un crush non réciproque sur une prof à l'université. La peur de l'étiquette LGBTQ dans une société encore archaïque. Mais l'amour, c'est l'amour. Non,
peu importe le genre. Ces mots, simples et vrais, nous unirent dans une bulle de compréhension sororale. Pourtant, le conflit couvait. Laura réapparut, non comme un spectre, mais en chair et en os. Elle débarqua un après-midi à la maison, sans prévenir. Son tailleur chic tranchant avec l'atmosphère décontractée de la côte. Manon était sortie faire des courses, me laissant seule avec cette intrusion. Laura avait une quarantaine d'années, des cheveux châtains coupés au carré impeccable, et un regard d'acier qui me jaugea comme une rivale. « Tu dois être la compagnie dont parle Manon ?» dit-elle d'un ton mielleux, s'asseyant sans y être invitée sur le canapé. Je hochai la tête, les poings serrés. « Et toi ? Lex ?» Elle rit. Un son cristallin et faux. « Ex ? Oh. Ma chère. Les liens comme les nôtres ne se rompent pas si facilement. Manon a besoin de structure, pas de ses rêveries d'été. » Ces mots étaient des flèches empoisonnées, insinuant que j'étais une passade, une distraction pour une femme brisée. Quand Manon rentra, le visage blême, elle trouva Laura en larmes théâtrales, accusant une trahison. « Je t'ai aimé, Manon. Et maintenant ? Cette gamine ?» Je me levai, le cœur en lambeaux, et sortis sous la pluie battante, fuyant vers la plage. Manon me rejoignit des heures plus tard, trempée jusqu'aux os. C'était une erreur de la laisser entrer, avoua-t-elle, ses bras m'enlaçant comme un bouclier. Nous pleurâmes ensemble, le sable collant à nos peaux. Et elle promit, « C'est toi. Maintenant. Seulement toi. » Ce soir-là, notre amour se fit plus intense, plus désespéré, comme pour conjurer le sort. Mais la graine de la trahison était plantée, Laura avait semé le doute, et je le sentais grandir en moi comme une ombre. Septembre arriva, portant avec lui les premiers frissons automnaux qui rafraîchissaient l'air iodé. Julie reprit ses cours, nous laissant à nouveau dans notre bulle précaire. Mais les appels de Laura se multiplièrent. Des messages vocaux larmoyants que Manon effaçait d'un geste las. « Elle ne lâchera pas », soupira-t-elle un matin, alors que nous prenions notre café sur la terrasse, nos pieds nus entrelacés sous la table en fer forgé. Je voulus la rassurer, mais les mots se coincèrent dans ma gorge. Au lieu de cela, je l'embrassai. Un baiser profond qui scella notre pacte silencieux, nous allions affronter cela ensemble. Nous décidâmes de partir pour un week-end à Cadaqués, ce village de pêcheurs rendu célèbre par Dale, avec ses maisons blanches blotties contre les collines arides. La route sinueuse nous offrit des vues époustouflantes sur la mer d'un bleu cobalt. Et dans la vieille Fiat de Manon, nous chantions des chansons de Rosalia, nos voix se mêlant au ronronnement du moteur. À l'hôtel, une posada modeste aux murs blanchis à la chaux. Nous passâmes la nuit à explorer nos corps avec une lenteur délibérée, comme pour graver chaque caresse dans la mémoire. « Je t'aime, Camille », murmura-t-elle contre mon cou. Et ces mots, simples, me submergèrent d'une vague d'émotion pure. Pour la première fois, je me sentis vue. Vraiment vue. Au-delà des masques que j'avais portés si longtemps. Mais le répit fut bref. De retour à Lorey, un colis arriva, des affaires de Laura. Des vêtements et des bijoux emballés avec une note manuscrite. Pour te rappeler qui tu es. Y lisait-on. Manon le jeta au feu de cheminée. Mais le geste ne dissipa pas la tension. Cette nuit-là, elle fit un cauchemar. Se réveillant en sursaut, criant un nom qui n'était pas le mien. Je la serrai contre moi.
berçant son tremblement. Mais au matin, elle s'éloigna, prétextant un rendez-vous à la galerie. Seule, je fouillai son téléphone, un acte de trahison mineure. Né de la peur, et découvris des messages. Reviens? Manon. Elle n'est pas moi. Tu le sais. Envoyé par Laura. Élu. Mais non effacé. Le conflit éclata lors d'une fête locale. La festa major de Loret. Avec ses feux d'artifice illuminant le ciel et ses sardanes dansaient en cercle. Manon m'avait emmené. Sa robe rouge sang virevoltant autour de ses jambes. Et nous dansions. Ivres de vin et de joie. Mais Laura surgit de la foule. Élégante dans une tenue noire. Flanquée d'amis communs. Quelle coïncidence! Susurra-t-elle. Son sourire carnassier. Manon se raidit. Et je vis la fissure s'élargir. Elles s'isolèrent pour reparler. Et quand Manon revint, son maquillage coulait. Elle mentit, rien d'important. Mais je sus. Le lendemain, je la confrontai. Les mots jaillissant comme un torrent. Choisis. Manon. Moi ou tes fantômes? Elle pleura, me suppliant de comprendre. Mais la graine avait germé en poison. Les jours suivants furent un enfer de silence et de regards fuyants. Julie, sentant le drame, appela. Qu'est-ce qui se passe? Manon est distante? Et toi? Tu as l'air d'un zombie. Je craquai au téléphone, lui racontant tout dans un flot de larmes. C'est de l'amour? Camille, répondit-elle doucement. Le vrai? Ça fait mal. Mais ne lâche pas. Son soutien, fraternel et sans jugement, me redonna un peu de force. Manon et moi tentâmes une réconciliation, une promenade au lever du soleil sur la plage, où nous parlâmes des heures, dénudant nos âmes. Elle avoua sa peur de blesser, de revivre la toxicité avec Laura, de mériter un amour comme le mien. Tu es ma renaissance? Dit-elle. Et nous nous embrassâmes sous les premiers rayons. Un baiser chargé de promesses. Pourtant, le destin en décida autrement. Une semaine plus tard, Laura organisa une confrontation. Elle invita Manon à un dîner d'adieu à Barcelone. Et contre mon gré, Manon y alla. Juste pour clore, insista-t-elle. Je l'attendis toute la nuit. Le téléphone muet. Le cœur en vrac. À l'aube, elle rentra, ivre et défaite, avec l'odeur d'un parfum étranger sur sa peau. Rien n'a eu lieu, jura-t-elle. Mais ses yeux trahissaient le mensonge. La trahison, cette lame empoisonnée, s'enfonça profondément, un baiser volé. Peut-être plus. Dans un moment de faiblesse alcoolisée. Je suis désolée, sanglota-t-elle. Mais les mots sonnaient creux. Je partis ce jour-là. Laissant un mot, l'amour ne trahit pas. Adieu. Manon. Les semaines qui suivirent furent un brouillard de douleur. Un exil volontaire de Paris où je me terris dans mon appartement, refusant les appels de Julie et de Manon. Les rues automnales, avec leurs feuilles jaunies et leurs crachins mélancoliques, me rappelaient cruellement la chaleur catalane perdue. Je dessinais frénétiquement des esquisses de vagues enragées, de corps entrelacés brisés, transformant ma peine en art brut, cathartique. Julie vint me voir un soir. Son vol depuis Barcelone payé de sa poche d'étudiante. Manon est un désastre, confia-t-elle en m'enlaçant. Elle a rompu définitivement avec Laura. Claqué la porte de la galerie pour un temps. Elle t'aime. Camille.
Vraiment. Ces mots ravivèrent la flamme. Mais la cicatrice saignait encore. Noël approcha. Et avec lui, une invitation inattendue. Julie insistait pour que je revienne pour les fêtes. Pour la famille. Contre toute raison, je cédai. Atterrissant à Barcelone sous un ciel gris perle. La maison de Loret était décorée de guirlandes lumineuses et d'un sapin odorant. Mais l'atmosphère était tendue. Manon était là. Amaigrie. Ses yeux cernés témoignant de nuits blanches. Notre premier regard fut un choc, désir mêlé de rancune. Tendresse blessée. Nous évitâmes les mots. Mais nos corps se frôlaient accidentellement, une main sur l'épaule en passant le sel. Un effleurement de cuisses sous la table du dîner de Noël. Où la paella fumante et le cava coulaient à flots. La nuit de la Saint-Sylvestre. Sous un feu d'artifice qui éclaboussait le ciel de couleurs vives. Le haut point arriva. La famille partit se coucher. Manon et moi nous retrouvâmes sur la plage. Celle-là même où tout avait commencé. Le vent hurlait, portant l'écho des vagues furieuses. Je t'ai trahi par peur, avoua-t-elle d'une voix rauque, les larmes traçant des sillons sur ses joues. Peur de t'aimer assez pour te perdre. Mais sans toi, je suis vide. Je la regardai, ce cœur à vif, et sentis la mienne se fissurer. L'amour n'est pas une possession. Manon. C'est un choix. Chaque jour. Elle s'agenouilla dans le sable, prenant mes mains dans les siennes. Choisis-moi encore. Laisse-moi réparer. Le baiser qui suivit fut cathartique. Un mélange de sel, des larmes et de promesses renouvelées. Nous parlâmes jusqu'au lever du soleil, déballant nos failles, ma jalousie née d'un passé d'abandon, sa dépendance affective héritée d'une enfance orpheline de père. Julie, apprenant notre réconciliation au matin, nous serra dans ses bras, riant à travers ses larmes. Mes folles préférées. Ne me refaites plus ça. Les mois suivants furent une reconstruction lente, humaniste. Manon vendit sa galerie pour en ouvrir une nouvelle, dédiée aux voix LGBTQ+ catalanes, et je m'installai à mi-temps à Barcelone, collaborant à ses expositions avec mes illustrations. Nous apprîmes la patience, des thérapies de couple en espagnol approximatif, des escapades à Paris pour visiter ma famille, des nuits où le doute revenait mais où nous le chassions par des mots tendres. L'été 2025 nous trouva à nouveau sur la Costa Brava. Mais cette fois, solide, enlacé sur la plage au crépuscule, regardant le soleil se noyer dans la mer. L'amour, dans sa essence française passionnée, introspective, éternelle, nous avait forgés. Pas un conte de fées sans nuages, mais une tapisserie tissée de fils dramatiques, où la trahison avait poli les aspérités pour révéler une humanité profonde. Et dans les yeux de Manon, je voyais l'infini, un horizon de rires partagés, de caresses murmurées, d'un futur où nous serions, enfin, entières.